Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри шкул олимпиадисен регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чи малтанах вӗренекенсем француз чӗлхипе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Районсемпе хуласенчи тапхӑрта 6000 ытла ача тупӑшнӑ. Вӗсенчен пинӗшӗ ытла республика шайӗнчи олимпиадӑсене хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Хӗрсемпе каччӑсем пурӗ 23 предметпа хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗренекенсем ытларах гуманитари, математика, физика, экономика предмечӗсене суйласа илеҫҫӗ. Физкультурӑпа тата технологипе олимпиадӑна хутшӑнакансем вара чакса пыраҫҫӗ. Регионти ҫӗнтерӳҫӗсем республика чысне Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑсенче хӳтӗлӗҫ. Вӗсем Мускавра иртеҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри 15 ҫамрӑк ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑннӑ. Вӗсенчен 12-шӗ призерсем пулнӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра вӗренекенсем тӑтӑшах Раҫҫейри ӑмӑртусенче лайӑх кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Ачасем харӑсах темиҫе предметпа олимпиадӑна хутшӑнаҫҫӗ. Тупӑшура ҫӗнтерме тӗплӗн хатӗрленни пулӑшать. Нумайӑшӗ ачасенчен пӗр олимпиадӑра кӑна мар, темиҫе олимпиадӑра хутшӑнса ҫӗнтерӳ ячӗсене илеҫҫӗ. Ҫак ҫӗнтерӳ ячӗсене илме, конечно, Лицейра ӗҫлекен вӗрентекенсем тӑрӑшнипе пулать ку япала. Питӗ тӑрӑшуллӑ вӗрентекенсем пирӗн лицейра, вӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ ачасене. Хӑйсем те тӑрӑшаҫҫӗ, питӗ нумай хатӗрленеҫҫӗ. Учительсемсӗр пуҫне тата килте те вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак регион шайӗнче ҫӗнтерсессӗн вӗсем лайӑх, чаплӑ Мускав шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи институтсене, университетсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Тӳлевсӗр вӗренме кӗреҫҫӗ вӗсем, мӗншӗн тесессӗн вӑйлӑ пысӑк шайсем, балсем илнипе ӗнтӗ.